ទាក់ទងនឹងផែនការគណៈបក5ដែលកំពុងតែរកវិធីដើម្បីរួមរងគ្នាសម្រាប់ត្រៀមខ្លួនចូលរួមការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2023ខាងមុខជាការចាប់អារម្មណ៍របស់អាយដាមមើលឃើញបែបណាដែរបាទអ្វីដែលសំខាន់គឺការសម្រេចចិត្តបន្ទាប់ពីយើងទាំងអស់គ្នាឯកភាពគ្នាយល់ឃើញថាត្រូវតែមានការរួបរួមគ្នាដាច់ខាតបង្រួបបង្រួមកម្លាំងស្នេហាជាតិកម្លាំងប្រជាធិបតេយ្យកម្លាំងដែលជំរុញឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរជីវវិជ្ជមានផ្លាស់ប្ដូរតាមបែបបទប្រជាធិបតេយ្យគោលដៅនឹងសំខាន់ជាទីបំផុតតើតែយើងសម្រេចគោលដៅនឹងបានយើងអាចសង្គ្រោះជាតិយើងបានបើយើងយល់អញ្ចឹងទៅអស់គ្នាហើយយើងមានឆន្ទៈបដោផ្ដាច់ថាត្រូវតែរួបរមគ្នាក្នុងន័យនឹងក្នុងបំណងនឹងអត់អីពិបាកទេរូបមន្តចង់យករបៀបណាជជែកគ្នាលម្អិតចង់ជជែកគ្នាក្រោយទៅប៉ុន្តែសូមឲ្យបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ថាយើងចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរពិតប្រាកដទេយើងចង់ឲ្យមានការរួបរមគ្នាក្នុងទ្រង់ទ្រាយធំជាទីបំផុតដើម្បីជំរុញឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរបើថាឯកភាពគ្នាអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំជឿថាអត់មានអីពិបាកទេយើងនឹងរកនឹងអនុវត្តរូបមន្តណាមួយដែលសមស្របបាទអាដាមតើរូបមន្តឆ្លងតាមបទពិសោធន៍របស់អាដាមជាមួយអាដាមកម្មសខាពិសេសគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងតែម្ដងតើអ្វីជារូបមន្តថ្មីនៅពេលដើម្បីឲ្យមើលឃើញថាគណៈបកនៅក្រដ្ឋភិបាលទាំង5ឬក៏អាចគណៈមានគណៈបកជាច្រើនទៀតមកចូលនៅក្នុងចង្កោមតែមួយហើយមានទិសដៅមួយរួមគ្នាហើយធានាថាចង់ក្រោយមិនបែកគ្នាហើយសម្រេចទិសដៅចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរតាមរយៈការបោះឆ្នោតបាទពជារាជាអ្នកវិនិច្ឆ័យពជារាអ្នកបោះឆ្នោតជាអ្នកវិនិច្ឆ័យយើងឃើញថាពជារាខ្មែរនិងអ្នកបោះឆ្នោតនៅតែបន្តគ្រប់គ្រងគណៈបកណានដែលបង្ហាញនៅភាពស្មោះត្រង់គឺមិនប្ដូរជំហររបស់ខ្លួនជំហរស្មោះត្រង់ជាមួយប្រទេសជាតិជំហរស្មោះត្រង់ជាមួយពជារាគេសំឡុតមិនខ្លាចគេប៉ុនប៉ងទិញទឹកចិត្តយើងមិនលក់ឧត្តមគតិរបស់យើងយើងឃើញថាគណៈបកដែលប្រជារាស្ត្រទទួលស្គាល់តាំងពីយូរយារណាស់មកហើយគឺមានគណៈបកសំរងស៊ីដែលខ្ញុំបានបង្កើត24ឆ្នាំហើយបន្ទាប់មកគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបន្ទាប់ពីគណៈបកសំរងស៊ីបានច្របាច់ចូលជាមួយនឹងគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សដឹកនាំដោយលោកកឹមសុខាយើងឃើញថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលមានលោកកឹមសុខានឹងរូបខ្ញុំសំរងស៊ីជាអ្នកដឹកនាំនេះធ្វើឲ្យប្រជារាស្ត្រមានទំនុកទុកចិត្តឥឡូវនេះទោះជាលោកកឹមសុខាមិនមានសេរីភាពនិយាយស្ដីអីតែខ្ញុំសូមសម្ដែងការគោរពនិងការកោតសរសើរចំពោះលោកកឹមសុខាខ្ញុំដឹងថាលោកកឹមសុខានៅតែស្មោះត្រង់ចំពោះឧត្តមគតិដើមរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបានលោកហ៊ុនសែនធ្វើបាបលោកកឹមសុខាបានលោកហ៊ុនសែនសម្លុតលោកកឹមសុខាចង់បញ្ជូនលោកកឹមសុខាចូលពន្ធនាគារវិញចង់ចេញដីកាអីចាក់លោកកឹមសុខាធ្វើបាបលោកកឹមសុខាម្ដងទៀតគឺថាដោយសារលោកកឹមសុខាគាត់ស្មោះត្រង់គាត់មិនព្រមចុះចាញ់គាត់មិនព្រមធ្វើតាមលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងហើយបានជាលោកហ៊ុនសែនចង់ធ្វើបាបលោកកឹមសុខាជាបន្តទៅទៀតអញ្ចឹងហើយបានថាសំរិទ្ធសាឧត្តមគតិដើមរបស់សំរងស៊ីឧត្តមគតិដើមរបស់កឹមសុខាឧត្តមគតិដើមរបស់សង្គ្រោះជាតិសំរិទ្ធសាធ្វើម៉េចឲ្យប្រលឹងសង្គ្រោះជាតិនៅរស់រវើកជារៀងរហូតឯដំតើអ្វីជាមេរៀនសំខាន់ជាបទពិសោធន៍សំខាន់ដើម្បីឲ្យការចងគ្នាចាប់គ្នាហើយចង់ក្រោយទៅមានការហែកហួរគ្នាហើយធ្វើឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យទទួលបានជោគជ័យនោះបាទខ្ញុំបានលើកឡើងអបាញ់មិញពីភាពស្មោះត្រង់ដើម្បីមានភាពស្មោះត្រង់អាចបង្ហាញទឹកចិត្តស្មោះត្រង់ចំហស្មោះត្រង់ចំពោះប្រជារាស្ត្រខ្មែរចំពោះប្រទេសជាតិរបស់យើងយើងត្រូវតែមានភាពឯករាជ្យឯករាជ្យហិរញ្ញវត្ថុយើងអត់ត្រូវការលុយកាក់អីគេមកចិញ្ចឹមគេមកជួយយើងដោយមានលក្ខខណ្ឌអត់ទេយើងមានមធ្យោបាយធ្វើការតស៊ូដោយខ្លួនយើងហើយដោយមានប្រសិទ្ធភាពទី2យើងអត់ចង់បានបុណ្យស័ក្តិខ្ពើមអាបុណ្យស័ក្តិទៅចូលរួមចំណែកពុករលួយធ្វើបាបរាសជាមួយបពុខហ៊ុនសែននឹងខ្ពើមមិនត្រូវចូលដៃជាមួយហ៊ុនសែនតែខាតអាគេឲ្យតំណែងហ៊ុនសែនឲ្យតំណែងគឺជាតំណែងធ្វើបាបរាសបំផ្លាញជាតិអានឹងគឺយើងមិនត្រូវចង់បានទេអាតំណែងរបៀបនឹងថោកទាបជាទីបំផុតអញ្ចឹងសូមឲ្យមានចំហ2ហ្នឹងទី1អត់ត្រូវការលុយ
ắt thử ca ôp thăm tinh tức chất ấy ắt thử ca toàn tờ sắc tí bí ắt chăng bán đầm này bí hôn sáng ắt chăng từ thua rõ nọp hôn sáng từ chỗ đây cho mỗi hôn sáng bỏ plan chiếc thứ ba biên đôi sắp thay ắt đạch hạt hồi chị bây ắt khlạc ắt khlạc kê sầm lốt ắt khlạc kê cùng riêm ắt khlạc kê chăng thua tục bộ mà ninh dương dương ai ca bia khuôn dương bán bà bán á ca bia tới ở dương rẽ xa sầm lên dương bởi dương bắt xùm lên dương hay là hốt bắt giả rây thiếp hay bắt chỉ biết tiết có một đăng thể ca đây chẳng dương thử rẽ xa lọc tập thiếp to su to tại tiệt bằng to ca to su miên chân bạch ca na à mà tại chỉ bị xe ổng bữa ạc rõ cứ về miên ti bằng chọc ở bỏ việc đối chứ này dương ọt mất tại bằng tích tiết tới khi ông chưa tha dương nâng đào cô đào dương nâng xâm rạch cô đào ở bỏ dương à chia scenario bay đã lộn đất miền này lực lang nơi bên này ai đóng mở khơi bằng nào đó bà chúng xong thưa ca cắt xong con mùi nhạc ra để dây tha nhạc và chia tập tay nhạc là tha chia nhạc và trang nó bay bạc này xong rồi bay chạy bay bạc này không chùm nuôn cả nạc bạc đã bằng cao dương trong bằng cao cả nạc bạc bằng riêng rộp rồi rộp quán chạy cho bằng cao bà này anh đang bằng hai thả bay bạc này thế hay vừa bài bạc kia lưu Facebook nữa. Facebook thì mà nước ta bỏ mang nè vừa cho vừa lao nữa tận đây tiết kiên kia nè nên cái mình hay bài bạc kia đây dưỡng khơi thà cả nặng bạc bây giờ tập tại đại bây giờ liên tục chất cứ ở miền bài bạc chưa sầm lên nhỉ kết chưa sầm lên à vậy đại sầm khăn kết chưa sầm lên chân nào dưỡng mơ ca bỏ chân nào ca bị khai và vui bị khai muốn nè dương khơi cả nạ bạc phương tiến từ tuôn bán mùi liên và mùi xài xâm lệnh. Hơi cả nạ bạc xe anh tiết đại thà và chăng cả nạ bạc và chia chân đặc nông đại lửa hôn sáng. Và chăng nhắn mạch miền ấy và chăng bởi xâm lệnh từ tuôn bán mà rơi đong tích chiêng phương tiến. Mùi quan đong tích chiêng phương tiến. Chắc miền bay bạc như cả lấy nà. Xâm lệnh và mô đông trung bình phương tiến chết bì liên. Hơi xâm lên chung vinh cả nạp bạc xây tiền nó vào màn quán năng cái ớt viên khơi bạch bạc thế chẳng dương thơ mách ở đẹp xa sẵn tục trả rắn đá cả nạp bạc lương tiến bàn trụ trai bàn chùm rinh bàn bạc lời hơi dương khơi tha cả nạp bạc lương tiến ấy cứ mọc chùm nuộc cả nạp bạc xong rồi chia ra bởi ớt viên ổ cà lọt tập hiệp riêng trong cả nạp bạc xong rồi chia làng vinh cứ cả nạp bạc lương tiến năng hai hai bước xong rồi chết khăng và bắn ná lương tiền nó ai khăng và bắn nó ai khăng chưa được không hai cùng từ khoai khoai để cái nạn bạc của chia chút được hôn san quạt chle chla quạt cài rất thọ thọ mà nâng tọc cả hoa nó anh nó chịu phep quạt slam slau cứ mình phep khăng ấy cứ phep sau quạt đâm tha lương tiền nâng khăng cứ lương tiền anh nát tuy còn một phay bay nâng chấp bắt biết đầm mang thì tràn hai quạt mình ai rồng bưng lừa rập sập phía ba này bờ rập sập phía miền tầm nang đi lương tiền chớn cứ chấp bắt chia rập sập phía chấm toa mình ai con được hôn san lang thơ để vô làm phê chấm luộc được hôn san ai được hôn san chặt tăng con quạt tê chẳng ba này chắc là bà quạt phay là quạt phay lương tiền nữa bà quạt cay rập thợ thợ mà đừng tham mình thử chọn cắt rập sập phía chọn cắt tài quạt nâng ba này quạt thơ chỉ phải thiên cái nặng bạc chia chân cầm một chia chọn cắt tài quạt nâng ba này quạt tờ xe tờ sách ở sách tăng tăng con quạt nước miền này thà quạt thấy à quạt thấy khai cái rập sập phía quạt chia vì rập sập phía cứ quạt khai cái rập sập phía đại quạt khai cái rập sập phía đấy quạt khai lương tiền mọc miền sầm lên chỉ bốn khang không rập sập phía nâng ai bằng hai thiệp sau gì đó mà khốn xa này hai bờ dương mưa cầm lang xong rồi chuyện cầm lang xong rồi chuyện khỏi vì ca bỏ chân nào không sòng cắt vì bọn đập bằng bê lá dương khơi thà ô xong rồi chuyện ban tận tua lần này mê không chơi sòng cắt buôn rồi bắt sập bằng buôn ban tự tu đầm này cầm bạch sa không sợ cắt ram văn bổng bẩn cái dương plek than đường miên ca bạch nào chưa rơ mà chăn khỏi bạch nào chưa rơ cầm bạch sa sọc cầm bạch sa khay cầm bạch sa đi chỉ thế này à cầm lang song cruy chiết ca mẫu ban bị ban đập bổng bẩn nữa cứ song cruy chiết trời trời thưa prathien cầm bạch sa đi chỉ thế này phồng bình ประเทศกรมประชาคดกับปงจามประเทศกรมประชาคดเสียมเรียบประเทศกรมประชาคดบัตบองรีจิตินีพนมเป็นคดทอมต่อสังครูเจียดเชียร์ให้จะให้บันเคยท้าสนตุสังครูเจียดในสัมบ้าบ้านคนแสนกอด
rầm lý xong rồi chết vì bố quạt đang thắt tục ở cho hai bằng quạt rầm lý xong rồi chết à lấy đi dương mình thấy từ co sang phía sau này dương miên phương tiên ai chụp nuốt xong rồi chết ban chắc do phương tiên là bay thua mấy ở phương tiên nâng chụp nuốt xong rồi chết ở khăn đôi xong rồi chết hay ở khăn chiêng xong rồi chết nơi chân nam phía quan ở phải bay và nhâm trong số lục tiên tâm thứ si phi thầm nâu ta nạ tạ lần tiên là mấy năm bị quan phải bay chúng ta dương ai ban tu chuẩn nôn asana ban trán đôi cả trong cơ thể chết đã lục thiên nâu tị phi ta môn ca bọt cho nó bị quan phải bay chúng ta dương ai cả bồng rùm nia làm bay giờ cho nên là nạ tạ chỉ chuẩn ban ở trong một con mồm vì asrai lê dương asrai lê ca khát khao phải bay được bao dương cả phát giá chất rồi bỏ dưỡng sắp mắt tập hiếp rồi bỏ dưỡng mình đẹp bởi dưỡng mà ruông cầm lăng khía nẹ để miên bọt vì sao để miên là chống niên để miên tức chất mù mút khi ông chưa tha dưỡng nâng tập tuôn ban là tập hồ thì tì gọp chất vấn đáy là tập hồ trong ca bỏ chân áo vì ác sài lưu lạc khả nạ ca bỏ chân áo đây đôi chỉ năm bì bọn đọc bây bởi miên ca bỏ chân áo trâm trư cư cả nạ bạc sọc rồi chết chân áo bắt ở hai đời xa ca lụi bằng lòng sở đập chân áo thế hai anh ca bị bọt chân áo bị khai muốn con chắc đây đời xa kì bất thuyên mình ai và chưa bà rớt mình ai biết nè sở kết ca phía nghe cả nạp bạc ban từ chỗ ruộm rộp sở đập chân áo thế ban kê rộp tam chất kì tránh tua lê tam chất chẳng lắp tập hòn này ca bọt chân áo à sài lơ lạc khả nạ này ca bọt chân áo thả bọt chân áo nó vì miên tầm là phiếp vì sốt trở đất vì trầm trâu vì sở rây vì dụt tịch hòa chẳng ai bằng dương thử không dương thử to su chẳng nơi khăn nông bởi tế chẳng nơi khai bởi tế đã bây ở ca bọt chân áo hàng mốc bí bọn và phải bấy mi miên lạc khả nạ lọ chiên ca bọt chân áo môn môn miên lạc khả nạ lọ chiên ca bọt chân áo môn môn tài bản tích cả nạ bạc sọc lùa chiết rồi cả nạ bạc luyện tiên nâng cả tuôn ban lạc tập hào đò cho chắc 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 bạn bạn xâm nốt tiếp bí rồi bỏ lục chung sốt ở mảnh mảnh thật ta môn bọt chân áo bí bọn phải bấy này cả nạ bạc vô bài nâng ai rủ rung khí bàn đà tì không chưa tháp bàn tam rút thiếp nam môi tam rút của môn nam môi dương thua ơi mà nẹ miền sẽ cái đây gọi cái đây trong chất tham mà nẹ nẹ nó ruộng chấm này trong ca song cua chiết dương ruộng chấm này chấm cua ca plap đô để dương trong ban tập ở kia trong chưa tha dương đừng rót rượu của môn na muối chúng ba chỉ miền rượu của môn muối đại thua ơi mà nẹ miền sẽ cái đây song khấm thả to su chỉ muối kia tập ở kia cùng bay kia nó dương bẩm ra hôn sai nè với dương tập cả cái nạp tôi tại nâng dương trăm mình trăm dương vòng ra hôn sai nè ơi hôn sai khơi thà khơi đấy miền nào phải chia từ tay bạch bạc kia bạch bạc kia từ nơi cả đá đấy được không gì mạnh mạnh tức chất phải chia đi khăm ai nửa ruộng kia ruộng kia nơi cả nặng bạn na đã bằng hai phiệp smart strong để miền ở đây ta cao du để tham ở pay sam sub sam hai dương to su dương ở rìa rẽ dương nơi tập đô đại nâng phải chia đi khăm ai tức chất dân dương xong ao nhẹ nhiều bài tập hay chuẩn bị xe du về chân đàn mình toàn ban quan tro cái nãy bạn na cứ dương mà thử ruộng ruộng kia không chờ na muối chả răn muối hay chả muối cất đã ai đã đào chơi chấm nè lừa chuẩn bạch ca sập hai bàn